genda yo ligere omuntu okurukuke baso kokoranga kwaligere iriga ebitwanje tikebaso ayeligere nonye kieni yoka ligere likunago smile buya ligere lya likunago smile buya aligere lye kieni kokorenge kieni ekenkera akogoki ligere lya unatwago smile yoka igama ino abata maino muya naro nabanga bakomokora riga gurukiya abo lya wewe Gaki gobwate sitore kebaso. Gobwate sitore kebaso. Ese kiame gigedo kia UDA. Kiame gia serikali. Umurayo kono William Ruto. Gaki na abasabire gaki. Gaki tumubwate. Gobwate sitore. Gobwate sitore. Gaki momo ngaina gaki. Gaki kobasaba gaki momo ngaina. Gaki momo liera gaki momo ngaina gaki ko basaba gaki asobu ororo mungu nango basaba gaki ugo mwachire mwezi mi erientanke baso omuntu ke baso mare nangoro kiga ebiara bibere ke baso abana abanyarwanda n'abataba nabanchire pinno kebasoga kyabandaba tarehe 27 nimaite bagwetiri tarehe 28 ninja koja kolete ngombe tonyenya aturagira lakini togo kora tarehe 28 onganjere gaki injenerezo abangina abamba bereke ngene na barabo gitutu banyako gagira chikoro Ere buyago sere bube. Kutara torena ke baso mano yo minto. Kabisa. Tarehe 27 tumwagere chikura mapema. Ale nabo mo MCO ito. Atorete chipara. Alete basari. Alete chindoche. Alete ECD classes. Alete chinyagitari. Basike bahamasikani tikabache bao ni chinyanya cyabo sawa tikabache bakoreki tikabache bao ni chinyanya cyabo mokorora gaki una chinyanya iki ligere chinyanya iki njiri chindo bwechi chiwa domo sori omonge chiwa domo sori